Það býður við kannski eftir því þegar þú verður konni meistaraflokk að hlaupa hérna fram og aftur, skora og sjá allt húsið trillast þegar þú settur hann í netið. Það var nokkuð gaman. Búin að missa hann inn fyrir. Og Baldur Þorsteinsson skorar! Sá kaldur! Ég á ekki til orð. Þvílíkt vítakast! Þetta var samvinna að... út og þeir skora Káa minn. Það Hafsteinn Jakobsson sem skorar. Þeir vandast. Og færi til Gunnar Már og hann skorar. Og Alfreð í gegn og skorar. Glæsilega gert hjá Alfreð Gíslasyni. Þetta er félag Akureyrar sem er bikarmeistari Karla í blakki.